Támuid a gcuil I mbun eolaíocht inis in éindí, agus támuid anseo sa saotharlann. Agus chus ar a glár, ba se ansillir céir atá ar siúl amsan seo ar an mbord, feice tú ar a glár tí bhíorchaoin freisin. Nis, tastíonn fearras a gcónaí agus tú a mbun eolaíochta agus beidh turgnimh ar siúl in bheidh. Agus an fearras atá tastal gon turgnimh seo ná dhathúchán bheidh, leacht níocháin, bátíní codáis, agus mbainne. Agus chud me mbainne isteach sa Meas seo os mo chóir. Nis, mar réon le turgnimh ar bith, ní bhlágad bheith an-chóramach agus cada ire ar chunne fásta sola dosíonn tú. Freisin, ca tú bheith fíor-chóramach agus tú gúsáid bátíní codáis, nácr siar de bhéalaid, ní chud an muid sin siar nar méil, a chud me. Nis, Dosomid, ceicleor, tá mbainne sa Meas am, agus cai me cúpla bliain dhathúchán bia a chur isteachán chomá. Tású me le dá buí beidir. Beidir chábhríon. Go teas cuaramach. Dá dearú ganis. Feic mus cén dá bheith said nuair a bheascann se le mbainne. O go teas. Agus dá glas. Nis, cé gur dá buí atá ar an dhathúchán bia sin, feiceann tú go cuma cinál óráiste ar nuair a bhíonn te sa mbainne. Nis, tá muid gur na Dathannaí seo bheascadh go bhag a thart, agus leis sin a dhéanamh, cha muid bátín codáis úsáid agus leacht níocháin. Mar sin, chuir me bríon ró sin ar mo bhátín, a chuir dús, solann tú turgnimh ar bith. Ca tú túis nó meascadh. Meascadh céir de thárlós. Fan go bheice muid. Scap an dá sin amach. Go méid drón dearú ganis. Scap sé sin amach chomá. Dríal méid ceann glas. Meascadh céir de thárlós. Sílim go scape sé sin amach freisin. Na chud sé sin go hálainn. Cúinneú mearm, tríal me cúpla ceann eile, mar nuair tá na Dathannaí a gcuil sa mulacha ar chéile sa meascadh, tá so Dathannaí nua foidir mú chomá. Na chud sé sin go híomhann. Agus déachta sa seo chraíoll sa mála, mar ní mórán rudí tastal wet. Agus détá an turgnimh a chraíoll in uisce, I mbainne, agus beidir in Orla, agus breanna. I darlín an rud céine, ó bhain tú an toradh céine, nó a darlín rud a hín sa difriúil. Nis, cén fá go scapan na Dathannaí sin amach mhainn na chéile? Mar nach meascadh na Ábhar an mhá. Agus má tá ábhar I bith á phléad, meascadh rionteach go mála na chéile, agus tá rionteile nach meascadh na choradh, agus ní bhíonn siad a gcearr a meascadh, agus rihann siad ón na chéile, agus feicinte san seo go sillir ar sin, nuair a chuir me sé an leacht níocháin isteach sa mbainne. Scapann siad ón na chéile. Tá sé anchosal le ealaín nach bhfuil, agus tá sé anchosal leis na tíléinte ceangail agus datha sin. Seans go bhaca tú hánaíad nó seans go nearna tú haon ceann.